drodze do sikinka. Bratu. Tak, to ja. Szedłem wtedy lipcowym zmierzchem, miedzą wzdłuż pola pszenicy. Niepotrzebnie się mnie wystraszyłeś. Byłem tylko duszą ludowego poety. Zmęczonym wędrowcem, który zabłądził na ojcowskiej niwie. W odwiecznej wędrówce i w ciągłej podróży do mojego sitnika. Sobie przypominam, że przychodziliście. Kiedyś tak nie przyjeżdżali do domu. Nie było czym pieszo najwyżej. Musiał wjechać. Albo rowerem jechać. Albo rowerem nie było. Przedżniwna niedziela. Wleczę się przedżniwna niedziela. Siedzimy na ławce przed płotem. Kościelny rozhuśtał dzwony. Wypuszył z gniazd młode kawki. Po całej wsi roznoszą swoje bezdomne nieszczęście. Ławka ma lat 90. Płot też jeszcze się trzyma. Postawił go stolarz, mąż babcini Haliny. Umarł na tyfus zaraz po powrocie z wielkiej wojny. Podpierają go powoje i dzikie wino. Zbratane stują i bluszczem. Na drodze tłok w kurzu i upale. Niesiemy swoje modlitwy i grzechy. Przed ołtarzem składamy prośby o bogate zbiory. A w konfesjonale zostawiamy urojone grzechy. Pola, łąki go tam zawsze interesowały. O, przypominam sobie, jak zbieraliśmy garście i palił papierosy i zgubił taką szklaną fifkę. A za rok ja orałem pole i znalazłem ją. To ciekawe, że nawet się nie stłukła. Wspólnie chodziliście. Tak, tak, tak. Kazik Burda. No, taka była grupka. Tak. Do Gruda to sankami. Jeździli, bo to zimo było. Zimo, to przypominam, że pojechali sankami. Dwa konie. Że... No. Ojciec Kazika rano wstaje, koni nie ma.